Noj qab nyob zoo tag nrho tsoom niam tsoom txiv kwv tij neej tsa Hmoob, tsoom nkauj cov muam, tsoom kwv tsoom tij txhua leej txhua tus na. Hnub no ces tuaj mus saib teb na, tuaj mus saib teb tau ntev ntev, hnub no ces tsis tau hlawv teb ces luag tej teb chaws hlawv tag ua zom zaws no, tab tom yog lub sij hawm coj pob kws na, ntuj tshiab pib los lawm, xob quaj, xob tsuas no nthe li no na. Tej me nroj tsuag, tej nplooj hmab nplooj ntoos nplooj xyoob hlav zom zaws ntsuab xiab li no. Thaum luag tej hlawv teb ces yus tsis hlawv, ib zaug no tshuav yus thaj lawm lauj. Luag tej hlawv tag li no, luag tej tau tej pob kws cog. Tseem xav tias ntshe yuav cia ob peb hnub mam li tuaj hlawv kom tsam ntuj muaj ceem zog thiaj li kub thiaj tsis laj laj phem no has. Tam no ces tshuav yus thaj na. Thaj no yog peb thaj tej pob kws ces zaum no ho tsis tau hlawv lawm. Los txhob txwm tuaj de txiv duaj thiab tuaj saib teb thiab ho tuaj zov nas na. Luaj qhov no puag pem puag sab nraum no lawm. Ces luaj ua me ntsis pob kws thiab ntsib peb tsob nyom ua tshav nyuj no na. Kab ntug tshiab tsuas no quaj li no, muab peb cog los noj tag ces peb Hmoob lub neej rov qab mus pib ua teb. Me kab me noog tsuas no quaj puag tim tej hav zoov tuaj li no, tsoom phooj ywg kho siab tshaj plaws li. Txiv duaj twb liab vog li no lawm. Liab thiab daum los kuj los noj noj tas zog li ces ntshe tag kis neeg kiv tau los zov na, wb twb los muab deb tag cov siav siav lawm. Ntawm no kuv ob lub nkuaj nyuj na, tsaib no kuv kuj kaw nyuj kaw twm ntawm no, cog tauj rau nram qab ke nrad. Xyoo no tseem npaj tias yuav rov qab kaw thiab rov qab cog tauj ntxiv no, tiam sis muaj tus kab mob COVID 19 no mas yog tus kab mob phem tshaj plaws thiab cia li tsis qab siab ua noj ua haus li lawm na. Cia seb tus kab mob no yuav dhau li cas tso. Yog tias nws dhau lawm no mas thiaj li qab siab los ua liaj ua teb tu nyuj tu twm na. No tej toj roob hauv pes, hav zoov ntsuab xiab li no. Tim no thaum kuv kuj mus zov zov nas ncuav tim no, nas ncuav coob tas zog, lub hav kwj ha me me tim no xwb tua tau muaj kaum tawm tus nas ncuav na. Muaj nas ncuav nas hooj twm nas liab qab mas dhia zom zaws xwb. Muaj ib co txiv kaum pias los yog ib co tias txiv ntswg lej no nyob rau tim no na. Kho siab tiag tiag li lawm. Muab peb caug noj tag, tus yuav poj niam los yuav, tus yuav txiv los ho mus yuav tag. Ib co ho mus khwv noj khwv haus nyob rau hauv nroog ces yus niaj hnub nyob zov teb zov chaw zov zej zov zos li no. Puag thaum ub puag nram lub tiaj nram no lawv ua zos nyob nram no na, tab sis zaum no ces lawv ho khiav mus nyob rau puag tom Loos Has lawm, zaum no hauv no tsis muaj zos, tseem muaj cov quav tsev nyob nram no. Puag tim cov qab tsua dawb dawb tim no, thaum ub tsis tau khawb txoj kev loj ntawm no ces tseem muaj muaj dab phim nyuj vais nyob tim tej roob tim no ces mus mus los los, lawv tuaj xyuas nyuj nyob nram no. Lawv cuab nyuj ces nws yeej cuab lawv lawv qab li ntawd na. Toj roob hauv pes pob zeb pob tsuas zoo nkauj tiag tiag na. Leej twg nyiam tuaj ua movie nyob rau peb teb chaws no los yeej zoo npaum nkaus li lawv ua hauv nyob rau sab Thaib teb Nplog teb na. Lub caij no yog lub caij 3 hlis ntuj twb yuav ntxeev rau lub 4 hlis na, tsoom kwv tij phooj ywg. Nag xob ces twb pib los lawm. Ib chim yuav mus zov nas rau lub puag tim cov taw zoov tim no na, yog tsis mus sab tim no ces mus qhov tshiab no. Yeej tsis muaj dab tsi rau nas noog noj li lawm, zaum no ces nas noj paj tsawb xwb. Ib chim mus zov paj tsawb na. Saum lub hav saum no, lub roob saum no los kuj muaj nas ncuav tas zog. Lam tau los mus zaum saum tej hav zoov no xwb los ib chim yeej muaj nas li saum no. Peb Hmoob nyob pem toj siab ces muab peb coj los noj tag, mus cuab liaj cuab teb ntau ntau li no ua tej pob kws teb nplej no ces rov qab muab coj los sau cia noj peb caug rov qab pib mus ua teb li no, ua li no tas tiam neej li xwb na. Txheej niam no twb yog peb cov hluas ho tsis coj li cov laus thaud lawm. Ho hloov me ntsis mus khwv nyiaj khwv txiaj nyob rau nram nroog, ho ua teb tsis tshua ntau thiab, cia li hloov pauv me ntsis xwb na, lub teb chaws los zoo zuj zus tuaj lawm. Txheej thaum ub ces tas tiam neej cov laus ces ua liaj ua teb li no tas tiam li xwb na. Khwv tau nyiaj los yeej tsis paub siv dab tsi, tsis tu tau tsiaj tau txhu los yeej tsis yuav nqaij coj los noj li, noj zaub, noj hav zoov hav tsuag, noj nroj mus tau ib sim neej xwb. Koj tu tau ib pab tsiaj los yeej tsis muaj neeg tuaj yuav, kuv tu tau ib pab los yeej tsis muaj neeg tuaj nug li ces txog paj tsiab peb caug ces mam li muab tua nqaij noj ntau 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 mob plab tas li. Thaum yus mus nyiag luag tej ib tug mas koj mus nyiag ib qho me me xwb los muab yus cem npaum ub npaum no. Txog thaum noj peb caug mas koj mus tua tsheej tug nplas npua loj li loj mus hu kwv tij neej tsa tuaj noj lawv tsis tuaj xwb mas tu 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 siab rau lawv qhov niam tsis tuaj noj dawb hauv huv. Txheej thaum ub ces lawv ua li ntawd, tam sim no ces leej twg muaj nyiaj tsis tas tu los khiav mus nram tab laj mus yuav ib qho me me los noj ib pluag xwb los tsis ua cas na, kwv tij phooj ywg na. Toj roob hauv pes no nyob rau lub zos Loos Las sab teb chaws Nyab Laj. Cua tuaj ntxiag no xwb, sij hawm no twb yog 4 moos tag me ntsis lawm. Tau me me, poj niam tseem mus de me ntsis zaub tim no los ces tej zaum wb mus zov nas ib pliag zaum mus tsev xwb na. Tej laus tias thaum luag tej ua yus tsis ua, tej hlawv teb tsis hlawv ces zaum no tej hlawv tag tshuav yus thaj tsis tau ib tug hlawv. Ntshe yuav laib nyob hauv tsev nkaum rau twg ob peb hnub ntuj tshav tso lawm mam tuaj ua teb. Kaj ntug tshiab quaj zom zaws puag pem tej hav zoov tuaj xwb na.